Cia. Cia, Jack. Cia, terus. Ayo, cia, Jack. Ya, boleh, boleh. Stop, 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 stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi juga. Apa kabar, Utu? Seperti kau lihat, sehat-sehat. Sehat walafiat. Oh, sehat walafiat. Sehat, sehat kuat. Sehat bergembira. Senang-senang. Iya, yang pasti begitu. Iya, tuh pagi-pagi harus diawali dengan Diawali dengan senyum. Senyum. Jangan pagi-pagi awali dengan marah. Marah-marah. Nah, lebih baik pagi-pagi awali dengan senyum dan tertawa. Ah, betul. Maka hati kita akan Lebih senang lebih bahagia, lebih senang. Nah, hadapi hari hati yang gembira lah obat. Betul. Hadapi hari ini dengan satu kebahagiaan. Dengan kebahagiaan, bahagia terus. Jang beking tu hidup susah, toh? Jangan dengan diawali dengan kevetoan. Kemarahan, toh? Kebencian. Iya. Aduh. Ibarat orang naik oto, kita dari kenaikan sampai keturunan tidak berkedudukan. Nah, dari naik ke atas sampai turun tidak ada tampa duduk, kata depe maksud. Badiri terus, kata di bus. Jadi pagi-pagi bagini, apa susahnya? Torang bersyukur, berterima kasih pa Tuhan. Iya. So menikmati hari yang baru, nafas kehidupan. Amin. Itu so basar skali. Jo, so lebih dari cukup itu, Tin. Ya, kira tu napas itu nak mahal, toh? Kong pe susah skali torang mo mengucap syukur. Taheran ada orang-orang yang suka skali mengeluh. Suka skali mo bahas tu masalah. Iya. Aduh, menggerutu. Iyo. Bafeto dorang bilang. Bafeto dalam hati, bafeto di luar hati. Di luar hati bafeto, bafeto langsung. Nyanda enak, Polo. Nyanda enak skali kasiang kalau bagitu. Matahari le so bersinar terang. Matahari le pe cerah, tertawa. Kong masa torang muka-muka marah. Ya, Utu datang kemari, Utu so pesan pa itu. Jang lupa jumur akang ka sana tu baju-baju yang da cuci kalamari. Oh, bagitu, ya? Oh, suami yang baik, no. So musti jang ingatkan. Bukan, bukan pesan, jang lupa, papa pulang sedia smoko. Ini, jang lupa, papa pulang tu baju jumur. Iya. So apa, dia so tahu itu, ya, tu, jang lupa. Minyak wangi yang papa suka skali ja ciong, itu yang musti pake. Eh, ma torang pe topik hari ini tentang apa, Tin? Stop kerja di Kamboja. Stop kerja di Kamboja. Aduh, pe jaha do, eh. Iyo, eh. Utu cuma tahu kalau Kamboja di Manado itu bunga. Bunga Kamboja. Bunga Kamboja. Ternyata kote Kamboja itu satu negara. Iya, sudah sampai situ jo tu. Iya, cuma nanti ulang sebentar. Nanti kase ulang sebentar. Jadi tong pe topik stop kerja di Kamboja. Jadi itu yang saat ini sementara sibuk-sibuk, toh? Atau, aduh, pokoknya apapun yang ngoni bikin bersyukur. Betul. Pagi-pagi itu kalau suasana di rumah torang so bikin suasana aman, nyaman, aduh, enak skali kwa. Baik katu itu tanta-tanta yang sibuk di dapur, mempersiapkan tu menu apa yang suami mo sarapan, mo sarapan itu anak-anak, toh? Ada juga, ada juga suami yang siapkan. Iyo, ada. Ada yang begitu. Iyo. Sekarang kan kebanyakan suami yang lebih pintar memasak, toh, daripada istri. Betul. Ngana pigi di rumah-rumah makang. Kebanyakan depe koki laki-laki atau perempuan? Laki-laki. Nah, itu kwa. Pantas kote kalau Utu ja biking dabu-dabu, maitua suka skali. Nda enak sto, maitua bilang enak. Supaya dia ini mo bakalae sto, biar sto nda enak, dia bilang, "Paitua enak skali." Paling kalau Utu tanya ke sana, "Tu garang bagaimana, Pak?" Dia bilang, "Pas-pas." Padahal serta di belakang dia tambah air. Oke, pokoknya pagi-pagi bagini, torang harus ciptakan suasana senang. Iya, betul. Bahagia, menikmati hari yang baru, torang mau menjalankan segala aktivitas. Aktivitas. Baik itu sebagai ibu rumah tangga ataupun apapun, torang bersyukur, toh? Sebab dorang ja bilang, kalau torang so awali dengan torang pe muka cemberut, ya kasiang. So depe bilang, so dia bilang, kalau diawali dengan itu, so mo tabawa terus. Terus sampe malam, sampe matahari terbenam, sampe muka bagitu terus. Padahal dorang ja bilang, "Jangan simpang amarahmu sampe matahari terbenam." Nanti matahari timbul ulang, ada marah ulang. Tim dapa le itu pe maksud, no. Ta so tau ngana pe maksud. Jadi katu torang, to, maksudnya, kalau torang tiap hari tatawa, tiap hari bersenyum-senyum, torang mo awet muda, Utu. Itu, no. Jangan umur masih fruk, muka so dapa lia tua. To? Karena marah-marah. Nyanda ada war-war mo marah. Nyanda ada itu, nda bikin musim mo marah, mo marah. So itu, no. Tau apa sto? So itu Utu ja tanya dia apa dan di tampa jual skincare. Kiapa ngoni pe skincare nyanda ja balaku? Bagimana kok banya tu tanta-tanta kurang da senyum-senyum? Hati-hati, jarang tatawa itu, lama-lama ngana pe urat senyum putus. Putus, iyo, tegang. Serta ngana mo senyum so nimbole. So nimbole. So putus, gitu. Ternyata ngana seperti PLN, banya deng korsleting. Oke, torang mo salam. Yang badengar di radio kacili, radio basar, RRI digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Di YouTube. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Torang mo salam juga buat yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit, cepat sembuh yang sakit, toh. Iya, di rumah-rumah tahanan juga. Semua-semua. Bersyukur di pagi hari ini semua, toh. Walaupun Anda berada di mana, baik di rumah, di rumah tahanan, di rumah sakit, tetap bersyukur. Bersyukur. Torang mo salam juga torang pe lansia, Utu. Iya, oma deng opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Iya, torang pe ade-ade. Iya, selamat pagi. Torang pe sudara-sudara disabilitas lagi. Selamat pagi samua. Dorang so tatawa. Iya, senang sekali. Senang sekali dorang kalu ja dapa salam. Utu pernah singgah di dinas sosial di apa, Pal Ampa, dorang bilang, "Aduh, terima kasih." Bilang salam buat Tin, eh. Oke, dang. Sudah, Utu so sampaikan, ya. Jangan ngoni bilang, "Tu so sampaikan jo." Sudah. Tin so terima tu salam. Oke, torang mo salam juga torang pe pemerintah dari pusat. Ya. Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus, diberikan hikmat, diberikan kebijaksanaan, kesehatan, kekuatan, toh? Amin. Depe pembantu-pembantu presiden, Kabinet Merah Putih, para anggota dewan, DPD, MPR, deng DPR. Samua pokoknya. Tentunya nda lupa juga torang pe pemimpin di daerah, di daerah, khususnya di Sulawesi Utara. Pak Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota, Wakil Wali Kota, Bupati, Wakil Bupati. Diberkati terus, Amin. Diberikan sehat kuat, diberikan kekuatan untuk melaksanakan tugas, toh? Betul sekali. Sampai itu di kecamatan, di kelurahan, di kampung-kampung, di desa-desa, sampai di lingkungan-lingkungan. Jangan lupa untuk siap 86. Betul sekali, TNI, Tin. Polri, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Kepolisian, betul. Kita jaga rasa dapat ingat kita 86 ini. Iya, dulu, dulu. Waktu kita tugas di Jayapura, Jayapura. Ada sedikit ada hubungan asmara, toh. Salah satu anggota. Ini berarti apa dorang ja bilang? Apa? Cinta lokasi. Cinlok. Ya, so asal jo ngana. Kong dia lia kita pe HP, kita ada tulis apa pa dia? Apa itu? Kong kita tulis pa dia, 014. Kong dia begini, "Kong sedikit jo." Dia orang Bali toh, banyak sekali. Iya. Boleh diganti? Ta bilang ganti apa? Siap 86. Aduh. 8 tambah 6, 14. 14, iya. Terpaksa ganti, siap 86. Sama deng bermain bingo-bingo jo ngoni dua itu. Ini kisah lalu. Iya, betul. Selalu. Lalu biar jo dia berlalu, toh? Memang gitu, kalau kisah yang, kisah lalu, kisah masa lalu yang suram, kase biar. Iya. Nyanda suram sebenarnya. Iya. Kita yang bikin suram. Berarti ngana pe kisah lalu itu lao-lao. Di antara panas deng dingin. Berarti nyanda serius, kang. Torang mo salam juga. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Siap 86 TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Baru torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, petani, nelayan, pedagang, sopir. Yo. Toh, apa lagi itu? Kayak dokter, nurse, perawat, dosen-dosen, guru-guru, iya, samua, samua. Tidak terkecuali. Iya, betul. Ini apa, kusir bendi, ini apa, ini dorang di Talaud ja badengar bentor. Bentor. Jang lupa kata yang ja bajual UMKM. Oh, iya. Samua-samua. Nasi kuning. Lebe tatamba tong dua pe syafaat. Yang bajual-bajual UMKM di jalang-jalang. Jalang-jalang. Kalau yang lalu kita lia nasi kuning di jalang banya-banya. Banya. Sekarang apa? Paket nasi 10.000 banya skali di jalang. Dorang bilang paket murah. Mar itu membantu pa kita. Kalau kita nda riki mo masa, iya, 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 singgah. Jadi ta pe cucu musti bilang, "Oma dua, kacili bagini." "Oh iya, oma satu jo." Jadi sudah. Mar kalau oma dapa mo masa, nyanda. Rupa ini bangun jam 4 dapa riki mo masa. Oh, nah, nyanda babli. Tapi itu membantu, membantu toh? Katu itu. Jadi katu samua lantaran nda dapa riki mo masa, so ada dong, iya, so bajual. Deng ada banyak pilihan. Iya. Iya, tu apa tu ngana pe selera, iya, ngana pe gantang tabuka, tinggal mo pilih, banyak skali, 10.000 ya, ada, ada. Aduh, memang. Oh, memang daging ayam, cakalang robe-robe. Aduh, dah. Kong, "Ibu apa?" Kita, "Ayam bumbu RW." Aduh, duh. 10.000 tu. Iya, ngana kira jo. Oh, bagitu ya, Utu kok belum pernah, cuma ja lia dang. Oh. Ja lia dang. Kalau kita ja babli di pas mo putar mo antar tu cucu, iya, di Stadion Klabat situ. Oh, pas depe ujung. Dorang kok banyak katu. Ya, banyak skali pokoknya. Namanya katu orang mencari, orang mau usaha UMKM, nda apa-apa. Iya, silahkan. Belum bilang persaingan-persaingan. Iya, biasa itu. Biasa itu. Yang penting katu bikin enak-enak. Supaya orang le banya tu pelanggan. Betul. Torang mo salam juga untuk yang masih di jalan, dang. Iya, di bapa badengar. Hati-hati di jalan. Di oto, yang dapa badengar di oto, semoga hati-hati di jalan. Tiba dengan selamat, amin, sampai tujuan. Yang ada badengar di pasar. Di kobong-kobong lagi. Iya, di SPBU, di bengkel-bengkel, di terminal-terminal. Iya, di kapal-kapal. Di parau, di rompon, di rakit. Di rakit belum bawa tadi Utu pe ikang. Tadi Utu pe ikang apa? Ikang garam. Iya, kurang. Kalau tu di Bitung masa apa? Dia bilang, "Utu deng Tin musti datang ambe tu ikang manta." Iya, betul. Mar torang dua nda pigi-pigi. Iya, nanti satu kali. Yang penting torang so dari dapa ikang black. Barasa jo tu da kase, to. Oke, torang mo salam juga untuk di mana le, kang? Kantin-kantin pembangunan. Iya, selamat pagi semua. Kalau boleh kase mo bantu tu kantin pembangunan, nyanda usah mo masa di rumah. Iya. Pi bli jo di kantin. Bli jo. Murah samua kok, ya so ada. Saling membantu dang itu. Jo, betul, kalau pagi-pagi memang so riang gembira, apalagi untuk ja dengar di toa. Senang-senang, bergembira. Ko, apa, kita mo bilang pa ngana ini, apa, ke wakil wali kota Manado, Pak, iya, Richard. Dokter Richard Sualang, yang tempo nang jaga sponsor torang pe Baober. Iyo, pendengar katu setia. Ada kuis. Kuis apa, Pak Richard? Iya. Pokoknya kuis. Kuis. Kalau sapa dapa jawab, dapa Tin pe cake coklat atau dapa pulsa. Serta Pak Richard pigi kunjungan di Langowan, Pak Richard bilang, "Ini, oma-oma, iya, bukan dong mo tanya pa kita, dong tanya, 'Pak Richard, mana dang tu cake coklat deng pulsa?'" Lantaran pendengar kata setia to. Iya. Dia bantu dia. Dulu kok Pak, torang pe wakil wali kota Manado, Pak Richard, selalu itu. Aduh, iyo, oh, biar cuma setia. Hadiah apa, beking katu samua kuis. Beking kuis. Jadi, torang pe Pak Richard Sualang, Pak wakil wali kota. Wali kota. Dia ada menghadiri serta meluncurkan program Taman Asuh Sayang Anak. Ih, Taman Asuh, di mana itu, Tin? Jadi depe nama Tamasya. Tamasya. Kalau tamasya kan bertamasya ria. Iya, iya, bergembira. Bergembira. Ini Taman Asuh Sayang Anak. Sayang Anak. Jadi itu dari BKKBN di Manado. Iya, iya. Jadi, apa, Happy Land, MHL dia. MHL. Manado Happy Land. Manado Happy Land School. Jadi ini program ini digagas untuk apa? Inovasi pengasuh anak yang mendukung keluarga atau orang tua yang tetap produktif saat beraktivitas. Oh, supaya katu tu anak. Jadi ada di saat orang tua ada kerja, iya, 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 boleh dititip di situ, di Taman Asuh Sayang Anak itu, di Tamasya. Tamasya. Ih, bagus itu nih, supaya katu nyanda mengganggu. Iya, ya, supaya lagi orang tua mau kalau kerja, orang tua mau kerja, dia so nyanda inga-inga depe anak. Iya. So ada mau titip akang, toh. Jadi ini juga merupakan komitmen dari pemerintah untuk mendukung perlindungan dan tumbuh kembang anak yang optimal. Iya, betul, no? Jadi kan dititip, tapi dorang ada dapa belajar, toh, begitu. So pasti itu itu, Tin. Berarti ada umpamanya ada rupa bentuk PAUD atau apa. Iyo, tu samua tu pasti tu bagitu. Supaya dorang lia orang tua kan ada mo titip akang itu, dorang lia. Oh, ini ada apa? Ada perkembangan buat ta pe anak. Bagaimana tu anak lebih pintar atau jadi pengmalawang? Jadi, apa ini, wakil wali kota kan tu mewakili pemerintah Kota Manado merasa bangga to, karena ini Kota Manado melalui MHL School ini menjadi utusan dalam program Tamasya mewakili Sulawesi Utara. Oh, itu kerja sama deng BKKBN, kan? Iya, itu. Bagus. Kerja sama dengan BKKBN. Bersyukur katu torang di Manado, di Manado so ada bagitu. So ada yang bentuk dang supaya torang juga, kan biasanya katu sekarang orang tua, depe paitua sibuk, depe meitua juga sibuk. Kadang-kadang tu anak kurang pulang baru dapa baku temu. Ini komang ngana bisa kalau umpamanya kan tiap kerja itu ada jam istirahat makan. Boleh sto torang pi balia no itu. Tapi torang pe topik hari ini, ini tentang stop kerja di Kamboja. Ta baru rencana mo pi Kamboja, ya, Tin. Ada. Kita pensiun, ta rencana kita mo kerja di Kamboja. Kiapa mo, baik di Kamboja, kita untuk dengar-dengar banyak tu dorang ja bilang, itu dorang ja pigi ke sana, dorang bilang, "Oh, ini mo kerja di sini." Ternyata kita banyak di judi online. Jadi itu, jadi, pokoknya apa dong banyak bilang, korban, banyak korban yang terjadi. Iya. Toh? So dari tahun 2022, 2023, 2024, sampai 2025. Iya. Jadi ada beberapa warga negara Indonesia, khususnya Sulawesi Utara, yang apa? Dorang itu bekerja di Kamboja yang akhirnya ditemukan meninggal dunia. Meninggal. Toh? Ih, so berapa, no? Untungnya jadi deng depe iming-iming, oh, gaji yang besar. Yang besar. Ngana ada dapa bonus. Iyo. Ada kok untuk pokoknya ngana dapa banyak. Iyo, ada untuk pe tamang dang, dia riki pinjang doi kasiang. Lantaran, kiapa ngana mo apa, so berusaha, "Duh, ta pe kacili kong mo pi pekerja di luar negeri." Untuk bilang, "Aduh, hati-hati, mo pi di luar negeri mana?" Pokoknya rahasia, aduh, dia nyanda serta dapa tau pi Kamboja. Iyo. Mar banyak orang katu ja bilang-bilang, akhirnya dia nyanda kase pigi no depe anak. Kan baru-baru di tanggal berapa ya, tanggal 23 Mei atau berapa? Iya. Ada kan dua warga Sulawesi Utara. Dong diduga dang menjadi korban tindak pidana perdagangan orang, TPPO, toh. TPPO. Jadi dorang ada di Bandara Sam Ratulangi. Ini warga ini, dorang langsung, dorang mantan pekerja kwa, pekerja perusahaan online, scam penipuan daring di Kamboja. Oh, memang. Jadi dorang ada tiba di bandara, dijemput oleh pemerintah Sulawesi Utara. Itu no, torang juga Balai Pelayanan Pelindungan Pekerja Migran Indonesia. Migran, PMI. Jadi memang katu banyak su bagitu. Mar heran kok, kang, berarti dorang ada agen di sini, Tin. Iyo, ada. Tu yang jaga kase kirim-kirim. Jaga kirim-kirim. Iyo, tu kalau nyanda, pasti nyanda mungkin. Kan kemarin kan tanggal 26. 26 itu ini hari Rabu, hari Senin. Oh, iya. Kementerian Luar Negeri juga so berhasil mengupayakan pemulangan apa, jenazah warga negara Indonesia yang orang Manado yang so pulang ini, yang atas nama Natasha Sindilea Anto, toh? Iya. Natasha dari Kamboja. Jadi ini jenazah ini so tiba tu tanggal 26. Tapi masih ada orang lagi yang mau suka-suka tetap. So itu berarti dorang pe rayuan, dorang pe rayuan gombal berarti kuat. Dorang pe rayuan gombal. Kuat itu, Tin. Iya. So itu no, untuk dia, aduh, ada lei satu untuk pe tamang, heran lei kok dia. Dia pambadiang skali. Jadi kalau mo batanya, "Buing, ngana mana?" Dia cuma, "Mm." Ya, jadi dia kalau tatawa, dia cuma tatawa. Mar jang sampe dia bacirita, Tin. Oh, doh, memang. Depe ujung-ujung pinjang doi. Mar ada jadi pigi jo dang dia? Nyanda jadi pigi. Oh, nda jadi. Jadi katu torang sudah bilang-bilang, hati-hati, lantaran so banyak himbauan dari pemerintah. Ini sebenarnya mungkin juga ada yang di Kamboja juga, ada kita pe teman pe ponakan. Iya. Aman-aman di sana so 3 tahun. So itu no, ada juga. Tapi itu legal. Iyo. Yang jadi itu kan yang ilegal, toh? Ilegal, yang tanpa sepengetahuan dari pemerintah. Yang nda iko jalur. Iyo. Dorang iko jalur di luar jalur yang pemerintah ada tetapkan, toh? Itu no. Memang katu bekerja di luar negeri ini menjadi dominan dari sejumlah orang-orang untuk mencari pendapatan menopang ekonomi keluarga. Iya, betul. Yang ada, yang gaji banyak, yang lebe dang, gaji talebe. Iya. Biasanya kan bagitu, dorang kase bilang, "Oh, mo pi kerja di luar negeri, ngana pe gaji bagini juta. Ngana boleh dapa basimpang bagini, bagini, bagini." Betul. Jadi ini pekerjaan dengan janji atau iming-iming pendapatan lebih dari kalau kerja di Sulawesi Utara. Jadi harus, apa, menjadi perhatian dan harus dipikirkan betul-betul. Itu, karena no. Nyanda jarang toh itu pendapatan yang dapa, namun depe perlakuan di sana nyanda menyenangkan. Betul. Dong bikin siksa di sana toh. Ini le kok ada dari banyak le kan PHK, PHK. Iya. Jadi kasiang banyak torang pe anak-anak, torang pe sudara-sudara yang bapikir, "Aduh, kita baru," biasanya kalau orang baru kena PHK, Tin, aduh, dia kadang-kadang dia stres, mau cari kerja. Lantaran dia kan biasa sibuk. Iya, betul. Kong kasiang di, nah, ini no, serta orang maso dengan rayuan gombal, mar jo torang pi Kamboja. Aduh, dia kira gaji berapa? Dia kira 17 juta satu bulan. Dia kira ini bunga Kamboja. Minta aku temo pi Kamboja. Jadi kan sebelum itu kan ini apa, Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, BP2MI, MI, Sulawesi Utara, dorang so himbau bahwa masyarakat Sulawesi Utara untuk waspada dengan modus penipuan tawaran kerja. Ada di beberapa negara, empat negara di ASEAN. Itu Kamboja, Filipina, Myanmar, dan Thailand. Itu no, so itu no, torang kan musti ja bilang, ini pemerintah yang bilang hati-hati, apalagi mo pigi di Kamboja. Bukan katu kalau ngana cuma mo pi Australia, memang ada kerjasama dengan antar negara. Aduh, so dapa dengar sto kita mo ke sana, kong so singgung-singgung. Kebetulan ini, Tin. Berarti rupa lalu lintas itu ngana so ada lampu, berarti lampu hijau. So chemistry. Ngana so dapa tau ta pe rencana, kang. Pantas kote ngana so ba smoothing. Pantas so bikin gaga kote, kang. Itu le, no. Kage ngana kemarin dapa bule Australia, Tin. Jadi menurut Kepala BP2MI Sulawesi Utara, Pak Hendra Makalak, ini pihak dorang ini dang sering terima-terima laporan tentang kasus tindak pidana perdagangan orang, iya, TPPO, yang berasal dari beberapa negara tadi, yang empat negara itu. Jadi depe modus biasanya dorang lewat dari Facebook kwa. Oh, dorang ada grup di Facebook, dorang kase tawaran kerja to ke negara-negara itu. Iya. Tapi dorang belum tahu ini betul atau memang legal atau ilegal. Dorang langsung terima. Lantaran cuma pertemanan di Facebook, kang. Bagitu dang. Jadi cuma antar Facebook, ngana umpamanya, tu ngana mo suka pi apa? Aduh, kita so sedikit tua, biar jo. Iyo, biar ngana kurang dorang mo pi bikin kamari vetsin. Iyo. Iyo, tu mar, tetap dorang ada tu temang-temang di Facebook. Aduh, dorang ja rayu bagini, bagini. Kan banyak masyarakat Sulawesi Utara khususnya, toh, yang terjebak di Kamboja sekarang. Iyo, betul. Karena apa? Dorang sandiri yang mau, nyanda pake depe jalur-jalur yang memang jalur betul supaya memang betul-betul itu dilindungi, toh. Tapi ada yang berangkat cuma sebagai turis. Iya. Tapi so nimau mo bale. Dorang bilang pake visa turis. Jadi ini kejadian-kejadian ini selalu berulang-ulang, toh. Iya. Sehingga ada yang meninggal di Kamboja. Tapi nyanda mungkin kan dorang ini mo pigi kong dong nintau. Ini kerja di perusahaan judi online. Pasti kan dong so musti tau, toh. Kadang-kadang kok dorang ja bilang bagini, Tin, "Oh, ngana pi kerja di sini." Iya, serta sampe di sana, ternyata berubah. Ini, no. Setelah dorang susah, setelah dorang ada masalah, baru dong bilang, "Odo, torang jadi korban penipuan." Penipuan. Nah, sapa suruh? Pemerintah, sapa suruh nyanda cari-cari? Bataria le pa pemerintah. Kase pulang akang pa torang, napa torang so dua hari nya makang-makang. Napa torang, dorang so sekap di ini, ini. Nah, itu. Nda mungkin pemerintah mo kase biar. Iyo. Tetap pemerintah harus lia katu, toh. Napa torang so tiga malam nya tidor-tidor siang. Napa kita so dingin, kita so pake, apa, kos kaki tangan panjang. Itu bataria samua itu pada, so itu sekarang katu, ya, yang jadi korban tu negara-negara lain yang ada hubungan kerja deng torang dang. Kayak Jepang juga tuh ada tuh hubungan kerja deng torang, negara Cina ada MOU dang. Betul. Jadi tetap maksudnya nyanda apa-apa mo cari kerja di luar negeri. Iya. Tapi torang harus lihat bae-bae, cari tahu bae-bae, toh. Iya, betul. Jangan cuma asal ada orang tawarkan, kong, duh, gaji basar, langsung berangkat. Iya. Ada katu tu Utu pe sudara kerja di Belanda. Iya, sekarang sudah Aman-aman, toh? So menetap kemari di Belanda, orang Langowan. Sekarang so menetap di Belanda. Deng so dapa ketemu kemari, depe meitua dia so bawa deng anak-anak, Tin. Jadi so Berarti kan so, nyanda katu semua yang kerja di luar negeri yang gagal. Banyak yang berhasil juga. Iya, tapi harus So itu torang musti lia bae-bae. Iyo, harus ngana selidiki dulu apakah ini memang Ini perusahaan mo kirim pa kita ini betul atau nyanda? Betul atau nyanda? Kage le abal-abal. Iyo, toh? Betul. Sampe di sana jadi sambal goreng. Iyo, so musti lia katu bae-bae. Bukan berarti torang bilang, "Oh, stop kerja di sana, jangan kerja." Ada juga yang apa? Ada juga yang memang so ada, kita pe teman pe ponakan so 3 tahun di sana, Utu, aman-aman. Tapi memang sekarang pemerintah so himbau, lebih baik stop dulu, iya toh. Nanti kalau torang so ada hubungan baik, toh kong so itu jangan melalui agen-agen rahasia. Iya, betul. Agen-agen yang dorang bilang abal-abal, yang dorang bilang yang ngoni nentau apa-apa. Cuma asal-asal. Musti cari tahu, cari tahu bae-bae. So musti cari tahu bae-bae. Ini betul-betul ini nyanda mo bikin torang susah di sana. Jangan dong pe pangge iko langsung. Iyo, ada apa, apalagi kan baru-baru ini banyak yang lulusan-lulusan, banyak yang so suka sarjana, sarjana, ada dari SMA yang dong bilang, "Ah, kita belum mo suka mo kuliah, Iyo, masih kita mo suka kerja dulu. Kita mo kerja di luar negeri dulu, toh. Napa kong so ada tawaran, iyo, toh? Dari ta pe temang Rizke. Umpamanya, jang tersinggung le tu nama Rizke. Kalau ngana mendaftar di salah satu perusahaan untuk apa, untuk warga negara Indonesia, untuk apa ini, tenaga kerja Indonesia, TKI. Di perusahaan kong ngana musti iko training selama 5 bulan. Ah, baru dorang kase berangkat, ah, itu memang legal. Iyo, betul. Jangan cuma asal angka, asal loku. Oh, ngana suka mo pigi? Iyo, mari jo torang semua pigi. Iyo, langsung beli tiket. Ya, sedangkan bawa baju. Ah, mo di Kamboja. Serta orang Kamboja bacerita deng ngana, ngana kurang da hahu, hahu. Iyo. Musti katu ada betul Tin bilang. Sama deng kerja sama deng dari pemerintah toh. Pemerintah Sulawesi Utara ada kerja sama deng Jepang. Tapi musti training berapa bulan. Betul. Supaya ngana tahu bagaimana depe budaya di sana. Oh, orang Jepang kote memang kalau bagini, bagini. Ngana musti biar cuma tahu dorang pe apa, bahasa Jepang biar cuma sadiki-sadiki, iyo toh. Tamaragori atau apa ke, umpamanya, iyo toh. Musti katu samua itu. Bukan berarti sekarang pemerintahnya, pemerintah kasih, cuma yang Nyanda apa-apa. Yang penting memang yang legal. Iya. Jadi kebanyakan yang berangkat yang ilegal toh. Jadi nyanda ada tercatat dorang itu. Iyo, itu yang masalah no. So itu pemerintah bilang stop dulu. Sapa yang mo pi kerja di Kamboja, stop. Iya. Kalaupun dapa, tahang pa dorang. Tahang, samua di bandara-bandara. Jang kase biar dorang pigi. Iya. Nah. Kase biar jo. Kalau nae pesawat, stop, jangan. Biar jo kalau dorang nae parao. Dong nae bolotu sampe di Kamboja. Supaya dong nimau mo dapa loku di bandara, dong nae parao jo. Iyo, mar katu tu bagitu, pemerintah kan nimau katu dong dia pe masyarakat. Iyo. Deng nyanda mungkin kan tu masyarakat so ada masalah di negara lain kong pemerintah cuma mo kase biar. Kase biar. Pasti kan pemerintah akan berusaha untuk mo kase pulang ini, ini. Jadi kan, aduh, cari-cari kerja kwa itu. Iyo. Cari-cari masalah. Masalah. Sama deng tu apa tu baru-baru ini to, untuk dengar di RRI. Ada beberapa pemuda so di salah satu negara, kong so minta pulang. Aduh, pemerintah, oh, kase pulang akang, napa torang so bagini-bagini. Ah, kasiang. Kementerian Luar Negeri lagi tu kasana kamari. Mar ya, so bagitu. Namanya tu torang masyarakat bangsa Indonesia, pemerintah katu memang musti tanggung jawab. Pemerintah harus mo tanggung jawab. Walaupun itu torang pe kesalahan sandiri, to. Iyo, kelalaian. Apalagi tu keluarga kurang jaga mengeluh-mengeluh, lapor-lapor ini napa kasiang so bagini-bagini. Iya. Tapi belajar dari kejadian-kejadian yang terjadi saat ini, torang musti bapikir, oh, ternyata ndak bisa. Ada kita pe teman, dia di Hong Kong. Iya. To, di Hong Kong, dari depe anak masih SD, sekarang depe anak so kaweng. So sekitar 30 tahun, tapi aman-aman di sana. Aman-aman. Cuma untuk pe tamang satu. Dia pigi ka, untuk kurang kage bilang, "Ih, Mana dia? Biasa dia di sini. Utu kan rasa bagitu mo batanya to. Eh, kong tu hari dia batelfon pa Utu. Dia pe nomor telfon pe panjang skali. Utu bilang, "Aduh, sapa ini?" Eh, ternyata dia masih inga Utu pe nomor dang HP. Eh, Utu bilang, "Uduh, bukan main." Mar angka jo. Ternyata dia bilang, "Di mana dang ini?" "Di Singapura." Utu bilang, "Aduh, kong ada dia ada tanya. Ada dia tanya. Ada pe nomor rekeningnya. Utu, dia bilang, "Aduh, nya, ternyata kote ngana nyanda ganti, kang." Utu bilang, "Jangan batelfon ko malam-malam. Eh, je, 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 je. Batelfon pagi-pagi supaya Utu masih di Manado, kong ngana Utu terima bagitu." Je, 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 je. Oh, ngana pulang Ola mo cari tahu tu nomor. Mar katu dia pe, dia, aduh, setengah mati mo lacak. Oh, bagitu. Dia pe nomor panjang skali, kong nyanda maso di akal. Ternyata dia kote so berapa tahun kata, so lama. So lama. Sebenarnya nda apa-apa, banyak yang berhasil, toh. Tapi torang harus lia bae-bae, no. Kong Utu katu banya dong batanya, "Kong ngana pe kerja apa?" Ternyata dia ja bajaga kata lansia. Dia pe gaji juga cukup besar, Tin. So itu, dia bilang, "Kong sapa yang kirim?" Dia bilang, "Oh, musti katu kalau di sana ada iko. Ada iko, musti iko depe apa dang? Ada prosedur itu. Jadi masa torang di sana, berarti ngana so jago bahasa Inggris. Dong bilang setidak-tidaknya harus Harus mangarti. Oke. Iyo. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 082195835080 dengan di TikTok, di FB dan di YouTube. Ya. Torang pe topik hari ini, stop kerja di Kamboja. Boleh juga ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Oke. Silakan. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober, dan selamat pagi bagi yang baru bergabung di Pro 1. acara Baober. Terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Kita mau baca dulu tuh yang di TikTok, ne? TikTok. Salam dari Dino Gobel. Oh, Pak Dino. Torang pe narasumber yang selalu hadir di RRI. Sudah. Info Munas Apkasi akan hadir 200-an bupati se-Indonesia. Total delegasi mo datang seribuan orang, Ribuan orang. Jadi banyak tamu torang, kang. Iya, Pak Dino. Acara apa itu udah mo bikin kata di Minahasa Utara? Iya, pertemuan itu bupati-bupati se-Indonesia. Se-Indonesia. Ini dari Bebe, sama Kodompis. Ndak pake berkas kalau kerja di sana, cuma modal nekat deng nyali basar. Iya, betul. Mar ndak pake berkas, mar kalau so dapa tangka, yang bilang tangkap mafianya, kata. Ini dari DM. Selamat pagi, Baober, hati-hati, ja kerja, kata. Iyo. Betul. Masih ada tu yang semua terlewat nih. Iyo, pagi, Tante Tin. Pagi. Mo bilang soal tu banjir di Tondano. Iyo. Berapa hari lalu kwa soal tu bantuan. Memang jadi kewajiban pemerintah mo bantu. Mar komang serta so bawa akang, cuma ada bilang, "Oh, napa dang kwa, kenapa kata baru datang?" Ya. Kong cuma ini lagi kote, tu ada bawa. Apa, ada oknum, nyanda semua kata. Oh, nyanda semua. Oh, jadi kasiang pemerintah so bawa bantuan, dorang cuma bilang, "Oh, kapa baru datang?" Baru datang, kong cuma ini. Cuma ini dang, bersyukur ada, sebenarnya musti bersyukur. Bantuan. Ada perhatian dari pemerintah. Mo minta bantuan apa dang? Iyo, namanya katu bantuan. Iyo, terima jo. Terima jo apa tu dorang da kasih. Berarti itu bisa membantu torang pe kehidupan. Ini juga dari Om Nyong. Iya. Di YouTube RRI. Om Nyong, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu mo bilang kwa, kalau suka pi kerja di Kamboja, kong iko jalur blakang, so musti siap de pe konsekuensi to. Jangan serta so jadi apa-apa di sana, kong minta bantuan pemerintah. Atu bagimana, eh? Ini dari sapa ini? Dari no name. Iya. Suka sekali dengar pas berangkat kerja, kata. Semangat, semangat pagi, Tante Tin deng Utu. Iya. Ini, shalom, selamat pagi, Baober, tetap jaya. Untuk Tante Tin deng Utu tetap sehat. Resiko bekerja di luar negeri harus menjadi pertimbangan utama. Jangan asal suka kerja. Ya. Dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi, Minahasa. Oke, betul sekali. Ada dari Dejano. Baober jaya terus ne. Salam sehat for Om Utu deng Tante Tin. Oke. Ya, selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin. Stop kerja di Kamboja. Saya setuju imbauan itu dan jangan terima tawaran yang menggiurkan, seperti pekerjaan dan gaji tinggi. Ya. Seringkali tawaran yang menggiurkan itu pasti disertai dengan resiko yang tinggi. Makasih dari Mas di Pineleng. Ya, oke. Dari Stella. Banyak Mas da bakirim ba WA ini. Iya. Soalnya Mas lagi nae to. Lagi nae. Per 2 juta no. Dari Stella, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bagus skali. Ini deng Tante Stella di Tondano. Oh, bagus skali depe topik. Stop kerja di Kamboja. Stop jo, lantaran kita punya pengalaman. Paitua pi kerja, pulang kamari so nyanda tumbus rumah. So dia pe tamang kerja, dia so tinggal akang. Mar ya so bagitu. Lebe bae stop. Jangan sampe rumah tangga juga ancor. Oke. Ini selamat pagi, Baober, Maria di Tondano. Untuk yang tergiur gaji besar kerja di Kamboja, sebaiknya lebih teliti. Ya. Jangan cuma diajak yang, apa, kita pe teman atau saudara. Tapi selidiki dulu, musti pake agensi yang resmi. Ya. Jangan cuma baku cerita kong iko-iko saja. Deng musti jelas depe dokumen dari agensi resmi. Dan untuk pemerintah juga ini menjadi PR untuk mempermudah rakyat kita menciptakan lapangan pekerjaan dengan permudah izin-izin usaha rumahan atau apapun itu. Jangan kebanyakan pungli, kasiang. Ya. Rakyat suka mo cari rejeki di negeri sendiri, mar dipersulit. Makanya banyak yang suka pigi keluar dengan cara apapun. Demikian, terima kasih, sehat selalu, Tante Tin deng Utu. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Ya. Ini ada dari Marcela. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi, pagi. Torang ini pendengar setia, Baober. Bicara tentang topik hari ini, stop kerja di Kamboja, memang katu torang juga Keluarga musti lia-lia. Ta pe anak pengalaman nih, ta pe anak sekarang kerja di Jepang, so 3 tahun lebe. Padahal de pe kontrak cuma 3 tahun. Mar de keluarga yang dia kerja akang di sana suka pa dia, jadi ada diperpanjang. Nah. Memang katu da ada negara-negara lain yang besae ja baterima torang pe tenaga kerja, mar ada juga negara lain yang bagus. Jadi pemerintah harus kase sosialisasi, jangan sampe menyalahkan orang-orang yang suka mo pi kerja di luar. Terima kasih dari Tante Marcella. Ini dari Boy Boboy. Ya. Selamat pagi, Ba Ober, Mutu, deng Tante Tin. Selamat pagi, Boy. Salam sehat selalu, semangat terus, Ba Ober, jaya selalu. Soal mo pigi Kamboja, sudah jo. Jang mo tamba-tamba urusan itu jo. Tomohon hadir cuaca cerah. Iyo, kang. Memang katu kalau pemerintah so bilang stop dulu. Stop jo. Lebe bagus stop dulu, iyo to. Mar mungkin ada negara-negara lain yang bagus menerima. Sama deng tadi Tante Marcella ada bilang, de pe anak kerja di Jepang, ternyata bagus de pe pelayanan di sana. Ada dari Victor Wurangian. Pagi bae, Ba Ober, Om Utu deng Tante Min. Oh, Tante Tin ini, eh. Cuma mo kase saran for pemerintah Kota Manado dengan pemerintah Provinsi Sulawesi Utara. Skarang kase banya itu peluang-peluang kerja for torang pe anak-anak muda, teristimewa di Sulawesi Utara, supaya dorang so nyanda mo tergiur kerja di luar negeri, apalagi di Kamboja. Oke, betul sekali ini. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Mantap sekali topik hari ini. So pe banya orang-orang Sulut yang kerja di Kamboja pulang kurang jenasa. Iya. Mar dorang le kwa pande, biar birman so larang-larang, dorang pigi. Mar dorang pe jawaban mo rubah nasib. Iya. Dorang pe blanga kata nda usah orang lain maso campur. Deng dorang di sana kerja tipu-tipu. Orang scammer hack kang orang pe data-data. Iya. For dorang pake tipu orang lain. Setelah mati di sana karna nda capai target, baru open donasi, minta tolong bantu kase pulang jenasa. Deng dorang ada dari Manado ke Jakarta dulu, baru ke Kamboja. Dengan alasan ke Kamboja cuma pasiar, padahal pi kerja. Jadi pemerintah provinsi musti kase himbauan tegas sampe pa pala dengan meweteng, supaya masyarakat jangan pigi kerja di Kamboja kalo ilegal. Betul. Kecuali legal, ada izin kerja, work permit. Nah, gas jo, karena itu terlindung oleh pemerintah. Betul. Ini ada dari Hani. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Bagus skali de pe topik, mengingatkan torang orang-orang, orang tua supaya jangan kase biar anak-anak for mo kerja di luar negeri, apalagi di Kamboja. Pemerintah kasian so himbau-himbau to. Kalau memang negara lain masih ada, teristimewa ada torang pe sudara yang ada kerja di Amerika. Torang ini masyarakat Kampung Langoan. Jadi memang katu ada juga pemerintah kase yang berhasil di sana. Terima kasih nih dari Hani di Kampung Langoan. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Salam basehat untuk torang semua. Ya. Kita pe cucu mau ke sana, oma larang, jangan. Ngana suka ngana pe ginjal dorang ambe. Jadi jangan cuma baku pangge deng teman ikutan. Sayangilah keluargamu. Bitung cerah. Salam dari Oma Welmina Sumampo. Oh, Oma Welmina, oke. Ada dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin. Cuaca di Kiniar, Tondano, cerah kata. Memang menurut kita, stop jo pi kerja di Kamboja, supaya kasiang nyanda terjadi hal-hal yang lebih buruk lagi. Iya. Terima kasih. Ini tabea Ober, Tin, Utu, Tomohon cerah, Jokowi. Karena panjudi maka suka kerja judi online di Kamboja. Mar bos bilang, "Angko so nda level, so tuir." Makasih. Biar tuir, mar masih banyak loh, masih banyak yang apa. Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat ne. Kasiang, Kak. Kasiang tu orang yang mo pi kerja di Kamboja. Dorang bilang gaji besar. Mar, de pe laste pulang soalnya nda ada, kasiang dong pe nyawa. Aduh, bagimana kasiang tu keluarga yang ditinggalkan, Kak. Iya. Makasih, Tante Tin deng Utu, sudah membahas tentang perdagangan orang. Karena ta pe anak tergiur gaji besar, baru-baru ada pigi amper berbahaya di sana. Tinggal ada jual motor, kase pulang bae le ada barang dijual. Itu kong ada orang pangge, yang pangge ini kote dia dapa doi basar. Ya. Jadi harus dilarang bagi yang belum tahu, kasiang. Makase, tim Ba Ober dari Victor Tinenta di Taas. Oke. Dari Talaut. Tetap di udara, Tin deng Ober. Oke. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Hari yang begitu indah dan cerah. Tetap semangat, ne. Salam sehat. Semoga sukses dan lancar semua hari ini. Amin. Oke. Dari Meici. Ini dari Mom FK. Semua kerja ada resiko. Selalu minta hikmat pa Tuhan. Salam sehat, Tante Tin deng Om Utu. Ya, salam sehat. Ada dari Deon. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang stop kerja, apalagi di Kamboja, memang katu bukang samua. Betul juga apa yang didialogkan oleh Om Utu deng Tante Tin. Memang ndak samua negara yang seperti negara Kamboja. Torang tinggal memilih, no, mana yang torang pe, apa ini? Pe potensi apakah strategis di negara ini. Terima kasih juga untuk pemerintah yang selalu ada MOU dengan negara-negara yang bagus untuk menerima torang pe tenaga kerja Indonesia. Iya. Dari Deon. Iya, ini dari Arman di TikTok. Ayo dong pemerintah Sulut, semangat buka lapangan kerja buat warga Sulut biar, apa, kerja kata di apa sih begitu. Ini dari Iwan. Selamat pagi, Ba Ober. Apresiasi buat para pencari kerja. Apalagi sekarang kata, kalau torang di Sulawesi Utara masih banyak pekerjaan, biar cuma pekerjaan yang gajinya pas-pasan. Tapi yang suka mo kerja di luar negeri harus melihat dulu negara mana yang akan dituju. Terima kasih untuk pemerintah yang selalu mengingatkan torang masyarakat. Terima kasih dari Iwan. Selamat pagi Ibu Tin dan Bapak Utu, di luar topik. Yo. Dana duka kelurahan khususnya Tomohon pala yang tagi setiap kejadian. Iya. Ini so berapa kejadian, torang masyarakat so tau itu kejadian yang torang ada kase. Kalo boleh iko langsung stor itu dana duka di kelurahan, jangan laeng stor, laeng maso di popoji. Nimbole itu bagitu mo bamodal atau mo bayar utang. Oh, ada dana duka di kelurahan, kita tau itu bukang pala yang pegang. Iyo. Mungkin kalo di kelurahan itu ada rukun-rukun dang. Torang ada rukun jaga dua. Iya. Tapi ada depe pengurus sandiri, bukang pala. Pengurus. Oh. Jadi ada yang, tu kira itu dana duka dari pemerintah. Kalau ada Ini kata orang yang tagi-tagi kata. So nda butul ni. So nda beres ini. Nda beres. Tanya depe penagi itu. Ini for apa ini? Iyo tu. Kage dia mo beli tiket, sto mo pi Kamboja. Ini ada dari Arthur. Oh, ilang. Oke, maaf Arthur, kage Utu tindis langsung ilang. Nah. Kasih ulang jo kamari. Selamat pagi, Ba Ober. Sebelum pigi kerja di luar negeri, Ya. cek dulu depe nilai tukar uang. Jangan sampe masih rupiah kote tu lebe kuat depe nilai doi. Ya. Karena orang pigi kerja di luar negeri, itu depe alasan nilai tukar rupiah. Hati-hati kerja di luar negeri, nyanda samua bisa dipercaya. Karena kayak di Kamboja, ini perbudakan bukan pekerjaan. Betul. Semoga masyarakat jangan polos-polos kalau ada tawaran ke luar negeri. Curigai dan cari tahu. Terima kasih. Terima kasih. Dari Buce. Selamat pagi, Ba Ober. Iya, pagi. Om Utu deng Tante Tin. Memang acara ini memang acara yang dinanti-nantikan. Banyak memberikan informasi-informasi yang terbaik untuk torang masyarakat. Buktinya saat ini dengan stop kerja di Kamboja. Ini juga torang jangan salahkan pemerintah. Torang orang tua dulu tu lia. Lia bae-bae, torang pe anak mo pi kerja di luar negeri untuk apa dan kerja apa. Terima kasih ne dari Om Buce kata. Iya. Oke. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Heran eh. Mo pigi le kwa di Kamboja, negara yang tingkat kesejahteraan jauh di bawah Indonesia. Iya. Kong ilegal lagi. Itu sama deng bunuh diri. Bacerdas ke sadiki pilih negara-negara seperti Singapura, Iya. Hong Kong, Jepang, Korea Selatan, Australia, dan negara-negara Eropa. Iya. Atau ciptakan jo lapangan kerja di daerah, contoh tanam nilam dan lain-lain. Dari Jermon di Bitung. Jermon. Nilam so mulai turung, Iyo, orang biar, yang penting orang so mulai beralih ke milu. Sekarang tu, lantaran cingke nyanda babuah. Sekarang kalapa naik daun. Kalapa, so iyo. Kopra. Mo tanang kalapa, mar mo tunggu le 15 tahun. Kong sadiki jo. So lenyap baru dia bertumbuh. Ada dari Felix. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat nih. Iya. Aduh, mantap komang ini depe topik no. Kalau mo pikir, torang ko orang Manado, kerja jo di Manado. Selang orang Cina datang kerja di Manado. Iyo toh, Om Utu deng Tante Tin, salam sehat nih dari Felix kata. Iyo. Ini di TikTok. Banyak yang punya niat ka Kamboja for bantu keluarga. Malah akhirnya cuma bekeng susah keluarga. Apa ini? Susah jo kalau kumabal kata. Sungguh miris kehidupan sekarang. Zaman memang semakin sulit. Jadi orang-orang so nda peduli nyawa. Betul sekali itu. Ini ya, dari Meci da tamba ini. Iya. Soal Kamboja, kata tentu harus lebih waspada. Namun jika ada yang mau Kamboja, harus urus surat-surat resmi dengan kedutaannya. Inga, kejahatan ada di mana-mana, bukan cuma di Kamboja. And hidup kwa yang wajar-wajar. Jangan mo aksi-aksi bangga mo ka luar negeri. No, bagaimana dengan torang pe orang-orang kerja di kedutaan Kamboja deng kantor-kantor lain, kang? Sehat segar to, rubah hidup ini dengan takut deng malu berkelompok dengan yang tidak baik, tidak benar dan tidak bagus. Terima kasih, ada dari Meici. Mohon maaf, ada yang WA kita nda baca, eh. Ya. Karena kalau ja ba WA kong kata-kata yang nda sopan, kata-kata kotor. Torang diperingatan. Jang ja bilang di udara, ne. Walaupun itu baku sedu mar nimbole. Iya. Mat pagi, Ba Ober, tentang pekerja imigran, jangan pergi ke Kamboja. Jika yang sudah lansia seperti Om Utu, paling bagus kerja di Singapura. Iya. Para lansia kerjanya sebagai OB. Ada paruh waktu kerja cuma bersih-bersih meja restoran, kerja cuci toilet dan lain-lain. Iya. Gajinya lumayan 30 jutaan. Duh, banyak lansia-lansia yang kerja di bandara dan rumah-rumah makan Indonesia sebagai OB. Serta jarak dari negara kita dekat, hanya 30 menit dari Batam, sudah di luar negeri, Singapura. Iya. Yang minim kriminal, tak ada maling jalanan, apalagi korupsi tak ada itu. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Dari Rian di Jalan Sea. Ini ada dari Tineke. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin, deng Om Utu. Bicara tentang kerja di luar negeri, kita pe paitua masih kerja sampe sekarang di Singapura. Dia pe kerja kasiang cuma cuci-cuci piring. Tapi memang dia melalui apa yang betul dari pemerintah. Mar de pe gaji juga lumayan, bisa menghidupkan torang keluarga. Jadi ini bukan kase tergiur buat temang-temang yang akan ke luar negeri. Masyarakat memang ada perubahan-perubahan hidup, apalagi torang pe ekonomi. Iya. Terima kasih dari Tineke. Ini di TikTok ada lima di WA yang kalimat yang sama. Sama. Bagaimana, kang, mo balapor dugaan korupsi BUMDes kata? Ya, kalau ada bukti katu lapor. Iya, lapor. Lapor, ada bukti. Lapor di kepolisian atau di kejaksaan. Yang penting ada disertai dengan bukti. Sekarang kok kalau nyanda ada bukti, ya. Nda ada bukti susah, harus ada bukti. Harus ada bukti. Dong kira itu hoax atau apa, no? Ini tabea cuma mo bilang itu bermasalah di Kamboja adalah kegiatan scammer, adalah penipuan. Iya, ini ada dari Victor. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, deng Tante Tin. Buat pemerintah Kota Manado, khususnya juga Pemprov Sulawesi Utara, kase banyak kwa itu peluang-peluang kerja yang ada di Sulawesi Utara, supaya torang pe anak-anak, apalagi anak-anak muda di Sulawesi Utara, nyanda mo tergiur pi kerja di luar negeri, khususnya di Kamboja. Oke. Ini dari Frans, tabea Om Utu deng Tante Tin, bacarita Kamboja, so itu jangan jaga ciong tu bunga Kamboja. Pake jo tu bunga Kamboja bekeng bando, kong taru di atas kapala. Kiapa ngana pe doi? Ada dari Herdelin Bawotong. Iya. Pagi, Ba Ober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Stop mo pigi Kamboja. Cuma mo antar nyawa jo pigi ka sana. Dorang ambe itu organ tubuh kata. Nah. Cari jo di Manado, biar cuma gaji kacili, mar aman. Iya. Iyo to, Om Utu deng Tante Tin. Iya. Terima kasih, ne. Selamat pagi, Ba Ober, Tin deng Utu yang baik hati. Ciu Yanwaro. Ya. Dari Kembes 2, Ompala. Daripada susah-susah ke Kamboja, lebe bae datang panen Ompala pe nilam. So tabiar di kobong. Ba Ober, makasih. Terima kasih. Dari Yanti. Selamat pagi, Ba Ober, Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Aduh, kalau mo pi Kamboja, so bilang butul, stop pi Kamboja. Lantaran tu bunga Kamboja, kalau torang ciong, sama deng muka, apa, sama deng di Taman Makam Pahlawan. Jadi, aduh, kasiang di pi Kamboja, pulang kamari. Untung jo mo dapa pulang. Terima kasih, baku sedu katu ne. Dari Yanti. Pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Saran usul buat anak-anak muda yang masih fresh. Usahakan upgrade ilmu sebanyak-banyaknya sejak dini. Karena jujur di Indonesia, bahkan di Sulut, banyak perusahaan maupun investor yang berinvestasi di sini. dengan menawarkan gaji besar. Salahnya di sini, potensi dari warga Sulut sendiri nyanda ada. Ya. Akhirnya diisi tenaga dari luar Sulut. Akhirnya yang muda-muda lebih pilih pigi mencari di luar negeri secara ilegal. Padahal di Sulut tersedia pekerja deng gaji besar. Deng buat orang tua tetap merangsang anak untuk memompa skill dan ilmu untuk masa depan. Betul. Dari Sten di Ranotana. Betul sekali, Sten itu. Ada dari Ando. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Stop pi kerja di Kamboja. Ih, padahal kita baru lulus, kita ada rencana mo ka luar negeri. Ada dorang apa tamang pi Kamboja. Ya, nintau depe kabar kalo bagimana. Bagitu no, Om Ober deng Tanta Ober, kase angka informasi pa torang yang masih banyak yang belum tahu. Iya. Terima kasih nih dari Ando, pendengar setia Baober. Iya. Selamat pagi, shalom, pagi Tante Tin, Om Utu. Yo. Dari Alce Sumampau di Tanggari. Senang sekali selalu dapat salam torang lansia. Ya. Cuma mo bilang, kalau cari kerja lebe bae di dekat-dekat jo, daripada di jao kong beking-beking siksa. Itu jo, Tuhan berkati Baober, Om Utu deng Tanta Tin. Ya, terima kasih. Dari Martinus. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tanta Tin deng Om Utu. Ada bilang, ada dengar-dengar tadi, stop pi kerja kata di Kamboja. Aduh, bagimana, kang? Kita ini biar nyanda pi Kamboja, ta mo tunggu-tunggu mo nae cingke. Mar tadi Om Utu bilang cingke nyanda babua. Ternyata kita biar jo mo pi Kamboja, yang penting pi karja. Iya. Martinus Sagalaru. Selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Pa Utu deng Ibu Tin. Cuaca cerah. Ohayo gozaimasu. O genki desu ka? Kalau mau merantau ke luar negeri, jaga bae-bae tu dokumen visa dan paspor. Terima kasih. Iya. Dari Siska di Ini ada Iwan. Maaf nih Om Utu dan Tante Tin, kita mo tambah lagi. Itu hari kita ada dengar pa Tante Tin dang bilang, kalau mo kemana-mana, apalagi mo Kamboja, jangan lupa bawa dompet. Dari Bapak Ernst Mumak di Kanonang, stop jo kerja di Kamboja. Mar kalau tidak bekerja, tidak makan. Ca tumawoi ca kuman, ca tumawoi ca melep. Makasih, ya, terima kasih. Ada dari Samuel. Selamat pagi Om Utu dan Tante Tin. Salam sehat nih. Stop kerja di luar negeri, khususnya di Kamboja. Kalau negara-negara lain katu masih ada yang boleh, kang. Iya. Oke. Ini pagi Tante Tin, Om Utu, stop ka Kamboja. Mari jo torang bamancari di negara sendiri. Ya. Dari Melse Tandengan. Ya, ada dari Christmas Raintung. Terakhir itu. Stop kerja di Kamboja. Mar kalau kita lebe bae dengar Baober. Senang sekali ja dengar Tante Tin pe tatawa. Tunggu satu le. Ini masih banyak pa kita le. Aryani, selamat pagi Baober. Ini orang-orang Manado rupa nda tobat-tobat no. Mo kasana kamari. Karja jo kok, cari karja jo di Manado kata. Masih ada, mar masih ada yang suka mo pi sana. Padahal masih, pemerintah su bilang stop pi kerja di Stop, habis waktu. Habis waktu. Maaf nih. Oke, sekian Baober, mohon maaf komentar, saran, masukan yang ndak bisa torang baca. Ya. Sabantar ada dialog interaktif. Silakan di jam 9 ya. Oke, terima kasih kebersamaan Anda yang sudah mendengarkan dan menonton acara Baober. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Amin. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.